Muri ico kiganiro bagiranye n'abamenyesha makuru kuri uyu wa gatatu abaserukira iyo miryango amajana 341 bavuga ko icatumye basubira gukorana ari uko hari haje mu kwezi kwa kane intumwa zivuye mu bushikiranganje mu byo bujejwe harimo amatongo hamwe n'abajeje intwaro mu ntara ya Bujumbura ngo bakabemerera ko hagiye gushirwaho umurwi wige ico kibazo nk'uko bivugwa na Mfubusa Libert ngo ariko ngo bararindiriye amaso ahera mu nzira. Ejo mundi twayazi na Buramatari na Mustanteri n'umukuru w'umutumba n'abari bahari na Deza ayaserukiye umusikiranganzi w'ibidukikije tuvugana ibyaho hantu hariko harubakwa bahagaritse hama rero tuca tuvugana yuko agenye komisiyo mu busikiranganzi bari abantu batatu hama mu ntara bari abantu batatu muri twebwe abanyagihugu baca bagena abantu bane twararindiriye kuva itariki 22 z'ukwezi kwa kane gushika uyu munsi itariki 28 z'uku kwezi kwa gatanu iyo komisiyo twarayirindiriye turayibura hama hagati yaho twebwe twaragiye kuvugana na Buramatari inyishu yaduhaye yavuze ko abisikirize ubujejwe by'amategeko mu ntara ubujejwe by'amategeko mu ntara tumaze kuvugana kenshi nta kintu aradusikiriza imbere yaho kandi twarongeye turagenda hariya mu busikiranganzi bw'uburimyi n'ubworozi turavugana n'uwo wabihaye nawe nyine ajejwe iby'amategeko nawe nyine ntaco yatubwiye ngo amakete yanditswe ngo mugabo azejwe kuyasinya ko kugira ngo iyo komisiyo itangure ngo ntibarayasinyako na bugingo n'ubu ntaco turabona kandi cyatumye tugaruka ngaha mu kivoga nuko batubwira ko ibiriko birubakwa ari kibanza casangwa ariko uyu munsi tukaba tubona yuko atari kibanza casangwa ahubwo ari igorofa iri kirubakwa iduga none ico cyatumye tugaruka kandi Mustanteri yavuga ko aho nyene bahasikirize sangwe ariko tubona ko atari sangwe muri iyi minsi aherutse kuvuga wenye n'ubwiwe ko bahagurishije amafaranga bayasira kuri konte ya komine akaba ari karavuga ko bagomba kuyakora kuri konte ya komine aje kuri konte ya leta ni mwumve namwe ako kamaramaza aho Mustanteri agurisha itongo riri mu mburana kandi noneho leta twebwe ntitwategerezwa kuburana kuko twaburanye n'uwagiyitirira leta yategerezwa kuduha itongo ryacu twanyazwe 1972 imiryango yacu irinzwe kwahonera kandi tukomogwa n'abatari kutwomwa igitaye kiyo societe yoyo yahakorera mu biringo byanarenganye byo kuhakorera ego mizo nyubaka ziko zirubakwa dusanzwe dufise urubanza muri sentare y'umukuru w'igihugu niho twungururize kuko ugwakibona kibono twaragwanse kuko uwo mucamanza ntitwigeze tubona ico yisunze kuko twebwe ntiyerekanye article ivuga ngo abenegihugu batsinzwe nuko batahabaye canke nuko ari abanyarwanda canke nuko ari abakongomani canke nuko ari abaganda nta kintu na kimwe yigeze yerekana yavuze ko amatongo yasikirize leta ngo twomenyana none leta kugera uyu munsi akaba twebwe turi muri leta mvyeyi leta nkuze nyene icubahiro yavuze ngo umuntu wese agira haba yubaho nimwiyumvire namwe banyakubahwa ingene tukiyerera imfubyi z'1972 tukaba dufise ayo magorwa nabajya batamakazi n'abuzukuza babo natwe tukaba tutagiraho tuba nuko ico dusaba nyene icubahiro twasaba ngo aturenganure Imiryango amajana 431 tukaba turondera ni hegitari amajana 318 zisanzwe zibangikanye n'iza leta amajana 458 izo nazo zikaba iza leta twebwe ntazo turondera kuko nitwe twazerekanye leta ntiyari izi kunahafise nitongo ico dusabanye n'icubahiro narabe natwe ko dukwiye kurenganurwa ejo bundi umukuru w'umugambwe nyakubahwa arongo umugambwe SNDD wacu yavuze ati dusaba ko ta muntu yoza mu matora umuntu wese yanyazwe itongo ryiwe 1972 n'ibindi bihe byose byabayeho kwayo matongo
nabo boza mu matora banezerewe basikirijwe amatongo yabo nkuko nyene icubahiro nawe yavuze ngo ubu kuzokora ku munyagihugu azobangiriye nabi none abadukora ko nkande baza kutwirukana nkande twebwe turiko dusikiriza icifuzo cacu n'akababaro kacu tugwanira ubwene gihugu bwacu ko turabarundi twavukiye mu Burundi twavukiye mu Kivoga muri komine ya Mutimbuzi. Umupfasoni Cecile ntibazonkiza akavuga ko kuva ayo matongo atwawe ubuzima bwabo bumeze nabi. Aze kuza bakadutera mw'iryo joro twagiye uko nta wahindukiye ngo arasubiye inyuma gutora n'ikintu na kimwe imirima yacu irononekara barajya eka abo bazerere nyene nibo bagarutse kuza bongera babisomba none ico twota kamba tusaba leta umukuru w'igihugu naturabire n'ukuri natwe atugire nk'abandi nta kuntu musitanteri yoza kugaba itongo ry'iwacu twahawe utagira ngo niryo se wabo se wa musitanteri yaciye ari itongo ry'iwacu twebwe turabisabye n'ukuri dusimitse kandi twama twaboroze dusimitse niba dufase n'ukuri abo hejuru kuko abo twitura twebwe twumva ngo ni vyiza tugategera ivyo vyiza iyo bizoserukana tukabura none ubu twaze rero hajya nasubira kuza Buramatari ngo aduhende ngo nitugende ngo ibintu byacu ngo byatunganye ngo n'indwi zibiri gusa hajya rero ntituhava ni akahombo ni kanini cyane turahombye urabona hariko harunguka nyene abategetsi nibo baharimiye natwe bakavuga ngo nisangwe naho nta sangwe ihari nabategetsi gusa bimburira ikigori bakimbura igisoya bakimbura igiharage bizanira imiceri bizanira natwe turiko turahwera n'inzara. Nirameba Augustin agasaba leta ko yobasubiza ayo matongo mbere bakanabaha n'indishi yakababaro. Ewe nsaba ibintu bibiri. Reta iduha amatongo yacu ico ni cambere. Iyongera idusumbushe aho twamaze imyaka yose turi mu shamba atakintu ataco dufise twikora abana bacu bakareka kwiga kubera ubukene twatewe n'umwaka w'1972 twatewe na leta yo muri ico gihe ariko kandi tugasaba yuko amashira hamwe aharanira gateka kazina muntu yoshobora gutuma ko n'amashira hamwe yo hanze no kuvuga amashira hamwe yandi yo hanze yo mu bindi bihugu aharanira akateka kazina muntu kugira ngo bashobore kuza muri ivyo bintu vyacu mu gihe leta yoba yananiranye kandi tugasaba na ONU yuko yohagurukira ikibazo cacu kuko turiko turicwa duhohoterwa turabarundi atahani dufise dutumutu. Iyo miryango rero ikaba yaranituye ishirahamwe riharanira agateka kazina muntu AEDH kugira ribafashe gushikana ijwi kure Renovani ninahazwe ariserukira imbere y'amategeko agasaba leta ko yobatunganiriza abo bene gihugu. Uno musi iryo tongo ryose ringana amahegitari 276 riminwe ya leta. Leta n'umuvyeyi nitabaranye isubize abo banyagihugu iyo miryango 31 mu gateka kabo kuko n'amatongo yabo kuko nigihe bangazwa leta ntigeze bashumbusha yabinuganuka ngo abantu yabashumbushije mugabo nta ntangwe bashobora kwerekana ntiwoshumbusha imiryango amajana 31 ngo ureke kwerekana ahantu wayishumbushije iyo miryango ibayeho nabi ibayeho mu kababaro mu bukene mu ngorane mu kwangara mu kutagira aho baba baragowe cyane ku buryo leta itoja gutegura amatora itabanje gutunganiza abo bene igihugu niyo yategura neza ishikiza iyo miryango nta n'imanza zari zikenewe kuko by'ukuri ni ibintu bigaragara ni ibintu biboneka n'abantu babaye kuva mu 1926 barahaba bangazwe 1972 uyu munsi niyo bashikiriza amatongo yabo atakintu kiriwe kirasabwa nabo bubahirizwe mu gateka kabo baragowe bari mu ngorane. Tuvyumvise uko twashimye kubaza Buramatari w'Intara ya BUJUMBURA NSENGIYUMVA Désiré uwo nawe avuga ko ico kibazo akizi ariko ko ibikorwa byo kwitegurira amatora ari byo bishobora kuba vyatumye ico kibazo giteba gushiraho uwo mugwi agahanura abo bene igihugu kwihangana ngo barindire ko uwo mugwi ugira ico shikiriza ngo kuko amatora adasigaje ikiringo kinini. Baragize imyigaragambyo tubaburije uja kubavugisha
Tabwira yuko naho uramuka babahaye ayo matongo atubaha amatongo yose kuko na leta yasemo amatongo. Twumvikana yuko inyubako ijya hangaye kirubakwaho ihangare ya leta yubaka mu mugambi wa paydagere no kuvuga ni financement y'abanyamerika. Ikiri kubakwa hajya ni forage y'amazi abatayano bagomba kwimba hajya kugira ngo abarima itomate ashoye kuronka ngene bavomereza ni cyane mu gihe cyo muci. Izo nizo activity twumvikaye ko bazokorera hajya kandi abenegihugu bari bavyemeye. Cyadova dufashe dushizeho commission kubera jewe commission teje ndayinoma rwa mushikanganje twara propose amazina yazo muri izo commission naje mu ndahanda bahajiridique ikomine yatanga umuntu nabo nyine baratanga abantu bo basavye ko tubashiramo batatu twagomba kwashiramo babiri. Rero kubera ibi byo kwiyamamaza bikibatwaye bavuze yuko bazotangura gukora mu ntuzeye inyuma y'amatora. Aho urumva amatora ni mu ndwiza urumva nta kintu kinini kirimo. Rero naho ikibazo kiri ngo kuyangana gatoyi aho naho tuko turubaka baguma bagira amakenga ngo nizungu y'Umwenegihugu ubu yasinze y'Umwenegihugu ni hangare ukuntu yubatse natwe yarateye amakenga ariko kuba ari projet yabitegekanije uko kubazo hariho aho gusyera ibigori gusyera umuceri ibintu nk'ivyo. Rero twibaza ko hariho izindi nzo connex bazokubakamo kugira ngo igihugu gishishikare kugenda neza. Bisigaye nuko nta bindi birebire bihari byo gumuka bubireka bakarindira d'abord commission ikoranye izosha ifata position hanyuma ne babona bavyansabone kwitura ubutungane. Mwomenya rero ko kiretse izo nyubakwa ziriko zirubakwa muri ayo matongo abo bene gihugu bidogera imirima irimwo ibitegwa bitandukanye ngo batazi banyenevyo nabo batubitse umukanda.